Halo guys, kembali lagi bersama saya di channel YouTube Mobil Look, Konstruksi what do we Bangunan. have here? Kali ini kita akan This- bermain mobil Try to put this ekskavator vehicle guys, together. atau lebih dikenal dengan Cabin, mobil beko. Yap, Wheel. sebelumnya kita harus menyusun dulu mobil ekskavatornya guys. Kita susun dulu bannya wheel, dan bannya lagi, Wheel. kemudian bannya lagi. Selanjutnya kita Lamp. pasangkan atapnya, kemudian Arm part. pasangkan batang bekonya, another arm part. engsel bekonya, dan Bucket. bucket atas beko Excellent. sendiri guys. Hore! Ya, sekarang kita akan melakukan perjalanan dan mencari area-area lubang yang harus kita gali guys. Let's go! Go, go, go! Mana ya? Kalian melihat jalan yang berlubang? Oh tidak, ayo kita cari lagi guys. Manakah jalan berlubang itu? Mana ya? Wow, nampaknya ada di depan guys. Ayo kita gali. Dan ternyata kita dibantu oleh dump truck guys, atau mobil truk pasir. Jadi kita bisa memindahkan pasir-pasirnya ke mobil dump truck guys. Ayo kita gali guys, let's go. Ups, nampaknya dump truck sudah penuh dan pergi. Terima kasih dump truck. Ayo kita lanjutkan perjalanan, let's go. Go, go, go. Kalian melihat jalan yang berlubang? Oh, yap, ada di depan guys. Kita menemukan jalan yang berlubang. Ayo dump truck sini. Aku akan memindahkan pasir ini padamu. Nanti dibawa ya, karena aku harus mengangkutnya. Aduh, banyak juga ya guys yang berlubang. Ya, terima kasih dump truck. Dadah. Ayo guys, kita lanjutkan perjalanannya. Let's go. Go, go, go. Apakah kalian melihat jalan yang berlubang? Ya, ada guys ternyata. Ayo dump truck sini, kemari. Angkut ini pasir. Ya, ayo. Kita gali lagi. Let's go, gali, gali, gali. Satu kali lagi. Sepertinya akan penuh. Ya, berhasil. Terima kasih dump truck. Yeay, kita berhasil. Terima kasih ya guys. Yes, Jangan lupa you got like, it. komen, dan subscribe. Dan